Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nrog rau kuv cov me niam me txiv nej sawv daws os. Kuv yog Maiv Txiab Muas, kuv yuav muab tsab me ntawv ntawm no hais tias niam pog siab zoo phoj ob los nyeem dua peb tau mloog nawb mog. Es thov zam lub txim pub rau kuv tus me ntxhais ntsuag txom txom nyem no nawb mog ib tsoom me phooj ywg, nrog rau kuv cov me niam me txiv nej sawv daws nawb mog. Kuv tus me viv ncaus, kuv yuav muab koj tsab me ntawv ntawm no hais tias niam pog siab zoo phoj ob los nyeem rau peb tau mloog nawb mog. Es thov zam lub txim pub rau kuv tus me ntxhais ntsuag txom txom nyem no thiab nawb mog kuv tus me viv ncaus. Kuv hais li kuv hais tau nawb mog, kuv nyeem li kuv nyeem tau rau peb txhua leej txhua tus tau mloog nawb mog. Tsis zoo los peb lam sawv daws mloog laug hnub laug hmo xwb nawb mog. Es thov zam lub txim pub rau kuv nawb mog tus me viv ncaus nej txhua leej txhua tus nawb mog. Ntawm no kuv yog niam pog siab zoo tus me nyab nawb mog. Kuv yuav hais txog kuv niam pog thiab kuv lub me neej sib hlub npaum li cas rau peb tau mloog, tau coj mus kawm nawb mog. Kuv niam pog yog ib tug niam pog siab zoo zoo nawb mog. Kuv nim los nrog kuv tus me niam pog nyob tau 28 lub xyoo lawm nawb mog. Kuv nim los ua ib tug me nyab zoo rau kuv niam pog thiab kuv txiv yawg thiab rau kuv tsev neeg nawb mog. Kuv niam pog qhia kuv los ua kuv lub neej, es niaj hnub niam no kuv nim kaj kaj siab. Kuv nim mus ua hauj lwm los kuv nim tsis muaj kev nyuaj siab nawb mog ib tsoom me viv ncaus nej txhua leej txhua tus nawb mog. Yog yus niam pog hlub hlub yus thiab yus tus txij nkawm hlub hlub yus ces yus yeej tsis muaj kev nyuaj siab, yus rau rau siab mus khwv nawb mog. Kuv niam pog nim hais rau kuv hais tias, me nyab, kuv nim laus zuj zus lawm tiag tiag es sav kuv yuav nyob pes tsawg hnub pes tsawg hmo nrog nej cov me nyab me tub, es kuv nim tu tu siab os ib tsoom me phooj ywg los yog kuv cov me viv ncaus siab zoo. Kuv nim los ua ib tug me nyab nrog kuv niam pog txiv yawg nyob, es kuv nim tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi li nawb mog. Thiab tsis tas li ntawd los kuv tus me txij nkawm hlub hlub kuv nawb mog. Thiab wb ib me niam txiv los kuj tsis muaj teeb meem nawb mog. Wb sib sib hlub nawb mog, vim yog muaj kuv niam pog thiab muaj kuv txiv yawg qhia wb ua lub neej, qhia wb kom wb txawj hais lus rau tus sab nraud lossis hais lus zoo rau tej kwv tej tij nawb mog. Wb ib me niam txiv no los ua lub neej nyob rau lub teb chaws Amelikas no los wb tej kwv tej tij los lawv yeej nyiam wb los yog lawv yeej hwm wb hais tias wb yog ib khub niam txiv txawj txawj hais lus no nawb mog. Vim yog muaj kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua niam ua txiv qhuab qhia wb ua wb lub neej nawb mog, es wb thiaj li txawj hais lus, wb thiaj li txawj hais rau tej kwv tej tij nyiam, tej kwv tej tij cia siab ntsoov rau wb nawb mog. Kuv tus txiv kuj tsis txawj hais lus npaum li cas os, tab sis tej kwv tej tij hwm kuv tus txiv heev nawb mog, thiab dab tsi los lawv kuj hais tias tos kuv tus txiv los txog ua dab tsi mam li sib tham. Kuv yeej zoo siab kawg hais tias kuv niam pog thiab kuv txiv yawg txawj qhuab qhia wb los ua lub neej nawb mog. Kuv ua tsaug rau kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd ob tug muab txoj sia rau kuv tus txij nkawm, es kuv niam pog thiaj li tuaj tos kuv nrog kuv tus me txij nkawm thiab kuv niam pog lawv nyob, los kuv niam pog tseem muab lub me neej qhuab qhia rau wb kom wb mus ua lub neej kom zoo nawb mog, kom wb txawj hais lus, kom wb txawj hwm kwv hwm tij, hwm neej hwm tsav, hwm laj pej xeem nawb mog. Es niaj hnub nim no kuv tus me txij nkawm los ua kuv tsev me neej ib tug thawj coj lawm nawb mog. Kuv zoo siab heev hais tias nim muaj kuv niam thiab kuv txiv es qhia kuv tus me txij nkawm thiab kuv ua lub neej, es tej me kwv me tij thiaj li vam khom wb nawb mog. Thiab tsis tas li ntawd los kuv tus txiv txawj hais lus kawg nawb mog. Kuv tus me txiv los hais lus los hais rau tej kwv tej tij los yuav, hais rau tej neej tej tsav los tej neej tej tsav mloog kuv tus txiv hais nawb mog. Kuv tus txiv nws yog ib tug txiv zoo thiab ho ua ib tug me zoo txiv tsev rau kuv nawb mog. Kuv zoo zoo siab hais tias tiam no kuv los tau kuv tus me txiv tsev thiab kuv los nrog kuv tus me niam pog nyob, es kuv tus me niam pog nim txawj qhuab qhia kuv es kuv thiaj li ua lub neej zoo nawb mog. Kuv yuav tuaj muab kuv lub me neej hais tias thaum ub kuv zoo li cas es kuv thiaj li ua tau kuv lub neej los txog niaj hnub nim no nawb mog. Tam sim no kuv tus me txij nkawm los kuj ua kuv me tsev Hmoob tus me thawj coj los kuv tus me txij nkawm tsis tau so kiag li nawb mog. Tej me kwv me tij, tej me nkauj me muam, tej neeg tej tsav muaj noj muaj haus los kuv tus me txij nkawm wb yuav tau mus koom, yuav tau mus xyuas tej me neej me tsav, tej me kwv me tij lawv tos tos wb nawb mog. Wb nim los ua kuv niam thiab kuv txiv tus me nyab hlob, tus me tub hlob, es wb nim los coj zoo qhia wb tej me tub me nyuam, qhia wb tej me nkauj me muam, qhia wb tej me kwv me tij xyaum hais lus zoo nawb mog. Wb kuj tsis zoo zoo pes tsawg tab sis mas wb yog ib khub txij nkawm txawj txawj hais lus nawb mog. Vim yog wb txawj hais lus los yog wb niam pog txiv yawg qhia wb kom wb hais lus zoo rau tej kwv tej tij, rau tej neeg txheeb neeg ze, tej phooj tej ywg. Lawv kuj cia cia siab rau wb ib khub txij nkawm nawb mog. Ua tsaug rau kuv niam thiab kuv txiv yog tus niam pog txiv yawg ua ib tug qauv rau wb taug, ua ib tug qauv rau wb kawm nawb mog. Ua tsaug rau neb ua niam ua txiv, neb twb laus laus lawm los neb tseem niaj hnub qhia wb nawb mog. Ua tsaug rau kuv niam pog, tus niam pog siab zoo los qhuab qhia kuv es kuv thiaj li ua tau ib tug zoo niam tsev rau kuv tus me txij nkawm os kuv niam, thiab kuv thiaj li los xyaum koj kiag es kuv thiaj ua tau kuv lub me neej kaj siab lug, tsis nco qab nyuaj siab nawb mog. Kuv yog ib tug niam tsev lawm los kuv tseem nco nco kuv niam pog kawg nkaus li nawb mog. Kuv niam pog yog kuv niam pog muab lub me meej mom rau kuv, qhia kuv kom kuv yog ib tug me niam tsev lub siab zoo zoo nawb mog. Wb ib khub niam txiv kuj hais lus zoo zoo kawg li nawb mog. Wb tej me tub me ntxhais los wb qhuab qhia tib yam li kuv niam pog hais nawb mog. Sim neej no kuv tus me niam pog yog ib tug niam pog siab zoo tshaj plaws nawb mog. Tsis muaj ib tug niam pog yuav zoo npaum li kuv tus niam pog nawb. Sim neej no kuv los tau nkaus tsev neeg, ces kuv yeej tsis poob ib lub kua muag nawb mog. Niaj hnub nim no los yog kuv tus me txij nkawm los ua lub siab zoo zoo rau kuv nawb mog. Kuv yeej tsis poob ib lub kua muag nawb mog. Kuv zoo zoo siab hais tias tiam no kuv los ua kuv niam thiab kuv txiv tus me nyab ib zaug, es xyov lwm tiam kuv puas los ua tau kuv niam thiab kuv txiv tus me nyab zaum ob no nawb mog. Kuv zoo siab tshaj plaws kuv tej kwv tej tij tej niam hlob niam ntxawm los kuj cia cia siab rau wb ib khub txij nkawm nawb mog. Lawv tsis hais txog xwb, hais txog wb kuj pab tau li cas los wb ib khub me niam txiv yeej pab wb tej me kwv me tij nawb mog. Es niaj hnub nim no los kuv tus me txij nkawm ua ib tug me thawj coj los rau ntawm peb tsev me neeg nawb mog, los nres peb lub me xeem nawb mog. Kuv zoo siab tias kuv tsis kam kuv tus me txij nkawm ua los tej kwv tej tij hais tias neb ib khub me niam txiv thiaj li txawj hais lus, hais los tej kwv tej tij thiaj li yuav, hais los tej me tub me nyuam thiaj li yuav no nawb mog. Es tej kwv tej tij thiaj li cia siab rau kuv tus me txij nkawm nawb mog. Es kuv hais rau nej txhua tus hais tias yog yus ua lub neej zoo ces los ntawm yus niam yus txiv qhia yus ua lub neej nawb mog. Puag thaum ub wb ib khub me niam txiv sib yuav hluas hluas tsis paub dab tsi li nawb mog. Es tej kwv tej tij twb tim cia siab rau wb nawb mog. Tab sis kuv muaj kuv tus me niam pog thiab kuv tus me txiv yawg, es nim los tswj hwm wb es wb thiaj li zoo txog niaj hnub nim no los txog niaj hnub nim no nawb mog. Wb tej me tub me ntxhais los loj loj tag, lawv mus kawm ntaub kawm ntawv tag lawm nawb mog. Es wb tshuav wb lawm xwb, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd los laus laus lawm thiab nawb mog. Es kuv ua tsaug rau kuv cov kwv tij thiab kuv tej nkauj tej muam, rau kuv tej neeg tej tsav, ces cia siab rau wb, qhov twg los lawv yeej tos kom wb los txog lawv mam li ua. Yog noj ib pluag los kuv tej kwv tej tij tos wb los txog mam li ua nawb mog. Thaum koj ua ib tug zoo niam tsev thiab thaum koj ua ib tug zoo txiv tsev lawm ces tej kwv tej tij ces cia siab nawb mog. Ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus, nej coj kuv lub me neej no mus kawm rau yav tom ntej seb nej ua puas tau nawb mog. Kuv mas yeej xyaum tag zog seb kuv puas ua tau ib tug zoo niam tsev nawb mog. Los kuv tsis paub hais tias yav tom ntej no seb yuav zoo li cas xwb nawb mog, ho zoo li niaj hnub nim no ces kuv kuj zoo rau tej kwv tej tij, tej kwv tej tij los lawv yeej cia siab rau kuv nawb mog, kuv yog lawv ib tug zoo nyab. Kuv txog qhov twg los lawv tsis cem kuv. Kuv ua ib tug neeg luag cem kuv los kuv ua ib tug neeg luag nyuj nyav. Kuv hais tias tus neeg cem kuv ntawd ces tsis paub qab hau dab tsi kiag thiaj cem kuv, es kuv yuav muab nws tej me lus coj mus xav lossis kuv muab nws tej me lus coj mus kawm es tsis txhob hais siab lwm tus, los tsis txhob hais rau tej phooj tej ywg, sib siab rau tej phooj tej ywg tsis zoo mloog. Ua ntej kuv yuav hais yam twg los kuv xav ua ntej kuv mam hais nawb mog. Thaum ub kuv yog ib tug me ntxhais hnub nyoog tseem me me, tej phooj tej ywg hais lus saib tsis taus kuv los kuv niam pog qhia kuv, kuv yeej tsis hais ib lo lus phem rau lawv nawb mog. Kuv hais zoo zoo xwb. Luag tus to taub ces luag yeej xav hais tias cas peb cem nws npaum no los nws tsis tu siab. Tab sis kuv zam lub txim pub rau nws hais tias nws tsis txawj hais lus, es thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nws kom tom ntej no nws txhob mus hais rau lwm tus, tsuas yog nws hais rau kuv xwb. Es kuv zam lub txim pub rau tus neeg es cem cem kuv li ntawd los kuv yeej tsis tu siab nawb mog. Lawv tsis huab cem kuv ces kuv yim huab hais lus zoo thiab kuv sib sib zog khwv thiab kuv rau rau siab ua kuv lub neej xwb. Kuv tus txij nkawm thiaj li yog kuv lub neej, kuv tus txij nkawm thiaj li yog kuv lub hom phiaj nawb ib tsoom me viv ncaus. Es nej xav zoo zoo li no xwb nawb mog. Lawv cem yus ces yeej mob mob yus lub siab kawg nkaus, tab sis mas yus zam lub txim pub rau nws hais tias kom Vajtswv zam lub txim pub rau nws es kom nws tsis txhob hais lus phem lawm xwb nawb mog. Ua ntej koj yuav hais ib lo lus phem rau lwm tus, koj xav zoo zoo tso nawb mog, es koj mam hais rau lwm tus neeg nawb mog. Kuv coj kuv tus me cwj pwm zoo li no li kuv niam pog qhia kuv, ces kuv tej phooj tej ywg lawv tsis hais phem rau kuv lawm nawb mog. Yog koj coj tau koj tus me cwj pwm li no, es koj tsis txhob teb luag ces koj tsis muaj sib ceg nawb mog. Ces koj ua tau lub neej kaj kaj siab thiab koj ua tau lub neej tsis nyuaj siab nawb mog. Yog tej phooj tej ywg cem cem koj los koj txhob cem lawv rov qab, es koj ua, koj hais tias nws ruam nws tsis paub, nws tsis paub qab hau dab tsi nws thiaj cem tus ub tus no. Tab sis koj zam lub txim rau nws xwb ces lwm zaus ces nws ntsia koj mus, ces nws caum tsis tau koj nawb mog. Tus cem cem koj ntawd ces koj khaws nkaus nws cov me lus mus xav, es koj txhob hais rau lwm tus xwb nawb mog ib tsoom me viv ncaus. Yog kuv hais li no rau nej txhua tus viv ncaus es nej xav seb puas yog li kuv hais nawb mog. Kuv lub neej ces kuv tsuas los mus ua lub neej ces kuv xav hais tias tej phooj tej ywg ces tsis yog kuv lub neej es muab tso tseg, es kuv tsis txav deb deb ntawm kuv tej phooj tej ywg lawm xwb. Es kuv thiab kuv tus txij nkawm ces thiaj li yog kuv tus phooj ywg, thiab thiaj li yog kuv tus me txij nkawm no nawb mog. Ces kuv rau rau siab khwv, ces kuv tej phooj tej ywg pom kuv ces kuv tej phooj tej ywg hais tias, ua cas koj ua lub neej kaj siab lug tsis muaj kev nyuaj siab li kuv? Vim yog kuv ua txoj kev ntsim siab ntsim plawv yav tag los lawm, es tej phooj tej ywg saib tsis taus kuv, es kuv thiaj li mloog kuv niam pog txiv yawg tej me lus qhia kuv hais tias luag cem tsis mob yus siab, luag cem tsis khib yus. Tus cem yus ces yog tus tsis paub tab xwb no nawb mog. Es kom yus coj yus tus me cwj pwm kom zoo, ces luag ntsia yus ces tus hlob tus yau los yeej xav hwm yus, tus hlob tus yau los yeej xav poog yus no nawb mog. Ces kuv coj tib yam li ntawd ces tus hlob tus yau los lawv yeej hwm kuv nawb mog. Ib tsoom me viv ncaus nej txhua leej txhua tus nawb mog. Kuv mas yeej tu siab kawg nkaus rau kuv tus kheej hais tias thaum ub kuv tseem hluas hluas, ua cas kuv yuav ua tau tag npaum li ntawd thiab. Vim yog muaj niam muaj txiv qhia es thiaj li los txog niaj hnub nim no nawb mog. Kuv tej kwv tej tij los lawv nyiam kuv los yog lawv hwm kuv kawg nkaus li nawb mog. Kuv yog ib tug me nyab coj zoo zoo rau ntawm tsev neeg nawb mog. Tus hlob tus yau los yeej hwm kuv nawb mog. Tus niam hlob tus niam ntxawm, tus muam tus nkauj tus muam los yog lawv yeej hwm kuv nawb mog. Lawv yeej cia siab rau kuv, kuv yeej hlub hlub lawv txhua leej txhua tus nawb mog. Koj tsis muaj ib pob nyiaj hlub lawv los koj muab koj lo me lus hlub lawv los yog hais lus zoo xwb ces lawv twb cia cia siab rau koj lawm nawb mog. Ua tsaug rau kuv niam thiab kuv txiv tseem qhia kuv tej me lus nyiaj lus kub rau kuv, es kuv thiaj li txawj hais lus rau kuv tej me kwv me tij, rau kuv tej niam tej txiv, rau kuv tej neej tej tsa. Kuv tej neej tej tsa los cia siab rau wb ib me niam txiv, ho kuv tej kwv tej tij los cia siab rau wb ib me niam txiv nawb mog. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog ob tug muab txoj sia rau kuv tus me txij nkawm, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj qhia wb ua wb lub neej kom zoo, es wb thiaj li caum tau kuv niam thiab kuv txiv tus me hneev tes hneev taw. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yog ib khub txij nkawm sib sib hlub thiab ua tus qauv rau qhia rau peb cov me tub me nyuam nawb mog. Kuv zoo zoo siab hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tus qauv rau peb cov me tub me nyuam ces peb xyaum peb niam peb txiv, es peb ua lub neej tsis muaj kev nyuaj siab, peb ua lub neej tsis muaj kev lwj siab lwj ntsws, es ua lub neej kaj kaj siab nawb mog. Kuv niam pog yog ib tug niam pog siab zoo zoo heev nawb mog. Es kuv niam pog hlub hlub peb txhua leej txhua tus, hlub hlub peb tej kwv tej tij txhua leej txhua tus nawb mog. Ib tsoom me phooj ywg los yog ib tsoom me viv ncaus, nej coj kuv lub me neej mus xyaum seb nej ua puas tau nawb mog. Yog nej ua li no ces nej tej phooj tej ywg yuav saib taus nej thiab yuav hwm nej nawb mog. Es kuv tsab me ntawv phoj ob los xaus li no xwb nawb mog. Kuv niam pog txiv yawg yog tus hlub kuv tshaj plaws los xaus li no xwb nawb mog. Es kuv hais rau nej txhua tus viv ncaus nawb mog, nej coj mus xyaum nawb mog. Es nyob zoo nej txhua tus phooj ywg nawb, nyob zoo nej txhua tus os.